Tonon Karbilo Charlie Central Committee Lamding Road Asai Hemla Tong Sekot Pen Press Meet Kepa Laso Kepa Nangkok Alam Te Ketanja Pansinil Tumnon Dakolo Kechengsin Laso Dimlong Ne Ladak Kidotum Hani Nilimena Banke Ladak Lamding Road along Meiphu Thompson Rongpi Kolang Banke Bidisar Lo Lai Channing Leng Puge Finance Secretary, Central Committee Finance Secretary, Longkring T, Puge Assistant General Secretary, Jason Teron, Agolapu Assistant General Secretary, Desoy Terondo, and Ladakh Ongdong Central Committee leaders Tumdo, Kaprek Long District Committee along the Pu District, along the Clematum, Kajirunga District Committee along the Clematum, Amren and Bokolia District Committee ke claim tum Ladakh Square la sinon pini Monarlo that the Pu Club along Aisa RYA SYJ along litum student youth meet la swat team along KSA Lamding Road atum KSA Lamding Road a man pen convention so pa lamthi aputhak sang tumhan nang chicharing tu ini halada bangke Central Committee pen punon District Committee level tum sitame laso knowledge ajar knowledge tawi awalama si hala bang laso ke phapon halada amen ken pon CPI melatum alang itum KSA aphan jasmet pet KSA General Secretary Sumit temu alang phan alang litum CPI melatum nepon bor I det pen KSA ke thak je phan ka bor I hala bangke ington nai pusinil tum KSA Central Committee pen podono pini abangke si phurkemo ba kopai lang no sonsi nangle ro son lo hala da ke alang litum KSA phan parjuje pin pen lason asai ke claim bangke lake chok chederlo pen thirak me polam sinil tum podon hala son asai bangke monon pista matu setame lason claim thidarni pusinil tum podon athe Karbilo Charlie Asong la bangke Madua Party le ke parjap tali la Karbilo Charlie Asong bangke la ke Karbi akhai Karbi apindeng support Karbi lamaki lahai ke pajogya phan ke pa me panja phan ke pantang panja phan jasmet pet Karbi kiduk kisung ke boy an ke pajok panja phan si KSA ke amhang ke KSA ke cheng menda Karbi akhai aparman si karjapi dake madu political party a farman le la KSA ke amang pate gali si non la CPI me la tombang jasmet pet CPI me la tombang KSA atom phan apong batai ke thagia phan ke claim ke thaga sai ke claim la bangke ington nai posinel tum nang litum athengno penel tum podin tum pini penan inot bahini Ladakh branch committee level long ke claim tum KSA Central Committee tum si student youth meet kepa lason ke mang hudun pen kido tum tado anda ka manja branch committee president secretary alang litum bangke alang tungke mang hu pen si alang tungke don lo ma se haldak nil tum phan theklong le det pen ajok alang tungke chawang thujoi la se hala son atum tado pen ongdung nil tum nal tum phan put nil nal tum athengno nil tum pudum tum bangke CPI me latum le nepon posita Sumit temu alang bangke Central Committee General Secretary penaposi uthot KSA long chabang thuni posinil tum nam tum athengno penel tum hang welcome to you panel tum athengno penel tum thanpona si kaddo kawe alam the bangke uthot advisor bale thanpona si advisor tum nili ki chengsi pui bangke Karbilo Charlie Asong Furkimu ke majuka chipindak no lake nanu tinta kachini angse busini matha lage media tum punon lake mane political party claim bang punon lake mane social organization claim bang punon angton ta Karbi KSA alam bang ke lake Furkimu dili than thede sita kadu boita chini sita Anglong iti adhek alam kaningji abang nili ke thakang tung lain lo alangli pu bang ke marxist philosophy policy tu mata pe claim wrong Number 2 bangke alangli political party long dunjui pula soala malangli kaning jedo na sini Anglong iti komarlone ne chine sta lage XKSA pusipu la somuni alangli kaning je teng kulote lake alang phansini kartu alangli CPI mel a party pen botai ini election thurdundo
botai sibang MLA thurun lo suri silong dun de botai si election thurun lo pharoi silong dun de ko lake ile council autonomous council election thurun lo pharoi silong dun de laso munit si dunai aku KSA alam apur gimu alam alang ke thanji alang moral right ave lape alang li ke inut ex KSA chot alang li advisor ta kali to non KSA fan ke thak bang alang li interested upilo ne lage Karbi akhe acha tailong wan det sigini lasi laso puthak alang li ajrule pakkek pakkang ajale pakkang on sidami alang li ke CPIML a party along national political party along standing along a member nili ka chinia teng pulote lasi laso abang pusi puthot laso lamding root akiase fan ke thagi pu bangke responsible ke amlong intilo lapen ni ki pui bangke laso dimlong aku inut pudun thui bangke general secretary bangke itu theklong teng te CPIML atum si kidnap lagi tumsi laso controversy bansi la KSA aphan political ating pen CPIML ko pisi ma thama laso teng ki paklem ji phan CPIML national political party laso teng ki paklem je phan si sumit phan kidnap de number 3 dimahasau alam mangke nili thaning tu dimahasau long isi thegam long lo hola dakke batai tin ta ningkan krip oni haldang long wangli pulote hala ke political party pugali Karbi akhe tunjong si laso pot non het nangli tu social media long adhek ke theklong tu hadak kavidet pen ke thekire kavidet pen a joini pen pula daga phan pilo mentune Karbi akhe tu phan election ja men pen mentune longle patta kang than ja men pen kapre la pusona kisung tu la sona kisung Karbi akhe ko nat si kisung ma Karbi akhe phan kerap ke ase tuma right pusini li matha dake political party alam itu matha unane lapen itung ke non ta political party long member inutawe staneli isi ganinge gang tung lalo non nilitum CPIML itum kachesong aphan claim ra perhudulu sa non nilitum claim ra porhut KSA achievement alam ituma thane itum KSA achievement pilo non new building that construction dambo lake aprang nitum KSA that central committee ki do hulo pulo tangte RW kili litrina lang ke wak panchenglo ang tondo sa non new building nang pilo lake autonomous council atum non ta BJP nang du nei amuk du nei pula so alam abi sida nili non ki pu gang tung bangke non motivated ko pilo laso KSA phan tunai ako ki thak thui do kokma laso yong si ki thak do kok polo tangte responsible amlong ge pinike KSA lo ajak ding kluiben se abi lasi amlong ingti lason ninge thap ninge prupen pakek pakang pen KSA ban ke thak kroi ki lapen moheta dak dulo manja KSA branch atum latum tunlo aputhak chi theklong ledelo KSA central committee ban theklong ledelo ako wang thuruplo lasi non dan itu positive sense yanlo lapen media to mana itu choning rigela lo je asika prek alam nangli tum same encourage pinang ne KSA ke thak bangke nili tumi pudun gang tung hula da ke theklong ke KSA a meeting da kali aisa RYA tum student and youth convention busi lasi hula dak aisa fan ke pangtang kudak RYA fan ke pangtang kudak CPIML fan ke pangtang lo ni tum kudunia thaya bi hala bangke sita la so dim long KSA banner used to that la so dim long KSA Thompson man ka sorsar mani fan ka sorsar hula bangke anta ington nei lasi hemprek aphan longri aphan jong si klemi pulote non ilituma hin pen non e KSA ke chithak nei apor gali doan KSA ke chithak atum bhanta itum ke pangrun nei atum media tum da responsible lo intellectual tum da responsible lo political party tum da responsible lo lan chot kali itum Karbi det chingrum chot kali si kapre ka phanda itum pangrum si aja include pen bhari achievement সংবিধান long kitu article 4244A jong si pachunji pulote innut afanda bat bipin bensi itum chun unji pusi litum awange mathani lasi laso dim long pensi KSA non sumit alangli phan bange nitum ke chichardun nitum ke theklong dun nituma assessment ke sumit phan ke CPIML pensi nep check lo laso CPIML ben nep check bangke CPIML a party tum alangli phan nang lo thusi alangli phan KSA phan paklem pa meji phan alangli phan nang lo thu nei pusi ni to hin lason claim nang ni pusini tung pulo lasi jong se alang itu mang bijat pulo tang lason claim nang ne la bangke aber level bangke sentiment dukok ji hala district level ke sentiment dukok ji lasi alang litum bangke lage responsible du lasi alang litum phan litum tunai KSA men pen ke chok pa theng lai ke tum langni hoi lasi alang litum same KSA phan jong si matha thi khailong ri phan jong si matha thi thot jong si tum KSA pangtang nei pulo de ke thak panging tangtelu nasi thak nang ne KSA ke non ta apor dola jensing ke lage KSA central committee long da member ave nangli tumle la sima thanoi
KSA Central Committee long member ave district committee long ka expel also la phansi aku dunai KSA Central Committee President ke manji pulote la komasi chok chema nangli tumle insai na tusini tum la sila son gali la tumbangke KSA puthot thak rinot KSA ke thaki gali lo KSA dak kaching room long siwang nang pusin tumai kan kai til tangte pini amai long check star pen KSA lamding road advisor mention lor pen si pulo lai chaning leng la pen KSA Meiphu Thompson Rongpi phan ke arpu pen pasun tang lo ko tang nang pen pilo aku miti sekali ke arpu ke pasun lo pasun pola tuma moral right duma je la tuma long konat amoral right pen sigitu lo je la so committee long kumane a VP ta kumane AGS ta kumane president ta kumane advisor ta central committee a set alang ni tum lo mal lo invite ke KSA Central Committee ke manani sita ni tum ke invite pustame laphan nepri KSA sumit aphan ajakong kom he kama laphan nep bor idet kumane ke family puma laphan tum bor idet bangke KSA ke chok che puba lasila tum ke moral right ave ni tum mananga pasun ji ke lage moral right kalilo lage nang tum hey aphan longri aphan ke claim tum ko nang tum chini lo sita non dubom tike lapen hey longri aphan ke claim a competition bangke hinone Komatsi itung kaya farma kisung farman karja competition ma labang hinuni stan itung ta puntung latung jong si arsa aisa arwai ipen KSA amen en ipen kaprek amen ki en pen jong si ke claim kang tung do pulote kaprek amen ki seng mangan itu abadhawi sa KSA ban thak de ripu bancho ini convention lo for any pen KSA ban competition avelo illegal pulote Acing bai dah velo illegal lo, dah sila son claim nang ni pulu. Sekarang ni tum approach bangla lo CPI mel lah tum sumit timung pane nang lo det sini lo. nang litum proposal jong salang litum deng dit pulo tak te nang litum Alang litum deng dit nahi, litum hof ke ni kedu. Alang litum deng itu sini kedu. Deng nang kogi pu ba, nang kogi pu sini tum deng kedu. Jong sila ke dunai pulu te Karbi akai basi si aku akahin wapur kimo binako. Masih son claim dit nahi. Kopina alam pen ke lahe claim nang ne la pen kumane Anglong tum election i thuri panchot bang ke lage KSA ke thak nang ne pusun tum Belong Aisa RYA la pen atum kini conventional ni tum han general secretary nang pas ini tum banglo sita la so ke banglong ni tum thang chine pin ben si banglo pinindak paman bangke isi KSA ga aruga puthot ke parjap soson si parjap lo pin Asi laso ke parjap alongge nilitum nili ning hangi puthot akaprek affection silam bilang mangke lasi isivet affection do unonon for affection lo lasi puthot ke parjap nai ma yenang nilu pang lasi akai sumit timung stame puthot dak wang pen nilitum claim thura pen nang pasi nili manja branch secretary pen pachini sula ni student and youth rally si asona alam sin bang than lo lap alang poster tar lo theglong Sita ni tu mang chini det pen hola son KSA affection silam ji bang ni tum chini na sila so pot bang ke alang li pandami chuning ri lo son affection silam nang ni lo daya teng kai mang le li tum pem pon nang ya